Sion Ifan dwi'n swyddog prosiectau cymunedol efo Cwmni Adra. Da ni yma heddiw yn Glan Llyn ar ein diwrnod lles efo Ysgol Godredd Berwyn a nifer o asiantaethau eraill. Bwriad y dydd ydy codi ymwybyddiaeth i iechyd meddwl a hybu dealltwriaeth i roi sgiliau newydd i'r disgyblion. Helo, da ni yma o Ysgol Godredd Berwyn a da ni wedi ymuno gyda Adra efo criw o'r plant i wneud diwrnod iechyd lles meddwl. Da ni yma am y dydd i wneud gweithgareddau tu allan. Mae hyn yn bwysig i'r plant bod gyda'i gilydd yn cael hwyl yn yr awyr iach. Diolch yn fawr. Berwyn yn y fideo Celyn. Heddiw yma, fod i gael gweld fyny fan e, byddai'n mynd fyny fan mewn bach, yn ôl i'w criw gyntaf gorffen. A fe? A ffrind newydd. Wel, ffrindiau newydd. Y criw. Y criw i gyd. Gareth Morris Construction. We're delighted to be here today working in partnership with ADRA on their Health and Wellbeing Day. We've provided some funding towards this event, and it's great to see the young people having so much enjoyment at the event here today.